Illersuisut Peqatigiiffianni siulittaasoq Tom Ostermann tamassa. Nunarput illersuisuuneqalerpoq, ukiunilu arfineq-marlunni illersuisuunermut atorfik inuttaqarsimanngitsoq kiisami inuttalerneqarpoq. Tamanna ilissinnut qanoq isumaqarpa? Siullermik angusaq nuannaarutigaarput, aamma peqatigiiffimmiit ukiuni arfineq-marlunni nipaarsaarsimanngeqaagut taassuma suliap naammassineqarnissaanut. Taamaattumik nuannerpoq kiisami killiffik manna angullugu, naak inatsisip allannguitaasa januaarip aallaqqaataa 2010-mi atuutilernerisa nassatarisaanik taanna atorfik ilaasussaareeraluartoq, kiisami ukiut arfineq-marluk sinnilaraalu taanna iluatsippoq. Taamaattumik aamma uagut illersuisuusartut Kalaallit Nunaanni sinnerlugit assut tulluusimaarpugut taanna periarfissaq kiisami piviusunngormat. Uani ukiuni arfineq-marlunni utaqqereersimallusi atorfinitsinneqartoq ilissi sulinissinni qanoq iluaqutigisinnaavisiuk? Tassa isumaqarpunga ilinniartitaanerput sukumiinerusumik pilersaarusiorlugulu aammalu ulluinnarni illersuisut sulinitsinni ikorfartuisarnera annertusinissaanik periarfissat aammalu siunnerfiit taakkua ilaatinneqareersut massakkut atorluarneqalissasut. Uani ukiuni arfineq-marlunni ingerlareersuni illersuisut 60-iusimagaluarpusi, maannali tassa 22-innanngorsimallusi ikileriaateqangaatsiarsimavusi. Uani illersuisuunertut atorfinitsinneqartoq tusarniaaffiginiarpaasi, qanoq piumasaqarniarpisi? Tassa soorunami ilinniartitaanerput Kalaallit Nunaanniit misilittakkat aammalu Kalaallit Nunaanni sakkussatut atugassagut taakku sallerpaajusariaqarput, ulluinnarput uagut aamma ilaatigut unamminartoqaqigami illersuisutut sulinermi. Taamaattumik ilinniartitaanerput aaqqissuunneqaqqinnassaanut assut uagut aamma peqatigiiffimmiit isummersoqataallutalu immersueqataassaagut soorunami. Unammillernartoqangaatsiarsimarpasimmat ikileriaateqangaatsiarsimavusi. Kisianni uani illersuisuunerup atorfinitsinneqarnerani amerleriaateqarnissassinnik neriuuteqarpisi? Tassami ilinniartitaanerit marluk ingerlanneqarnikuupput taassuma nassatarisaanik inuit 60 sinnilaarlugit illersuisutut atuarnikuugaluarput. Ullumikkullu 22-innaat marsip aallaqqaataani akuerisaasut 22-innaapput. Taamaattumik siunissamut aamma pilersaarusiornissamik eqqarsalereertariaqarpugut pissutigalugu ilai illersuisuusut massakkut aamma utoqqaliarsaalereernikuugamik ukiut tallimat qulit iluanni assiliaq allatut isikkoqalertussaalluni, taamaattumik pilersaarutit sukumiisut aamma aallartinneqartariaqarput ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu. Illersuisuunerup tassani qanoq ikiorsinnaavaasi? Tassani pilersaarusiorneq aammalu susassaqartunut tamanut attaveqarneq aammalu ilinniartitsinissamut pilersaarusiornerit assigiinngitsut aallartinneqartariaqarput. Tom Ostermann, qujanaq periarfissaqaravit.